Республикӕйы быдырты фӕззыгон куыстытӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ кӕнынц. Сӕ тыллӕг ӕфснайынц горӕтгӕрон районы фермерон хӕдзарадтӕ дӕр. Ацы аз хъӕууон хӕдзарады кусджытӕ иу гектарӕй систой авд тоннӕйы бӕрц надхор. Сӕ бон хуры скастимӕ райдайы хъӕууонхӕдзарадон кооператив «Алания Агро»-йы кусджытӕн дӕр. Цалынмӕ зӕхх нӕ ныссалд, уӕдмӕ хъӕуы тыллӕг бафснайын. Ацы аз ныссагътой ног культурӕтӕ. Куыстытӕ куыд цӕуынц, уый фенынмӕ Тарскӕмӕ араст не сфӕлдыстадон къорд. Горӕтгӕрон районы быдырты иу техникӕ иннӕйы ивы. Хорӕфснайӕн комбайнты бӕсты куыстмӕ бавнӕлдтой нартхоркӕрдӕн машинӕтӕ. Боныцъӕхтӕй суанг изӕрдалынгтӕм зӕхкусджытӕ фӕллой кӕнынц. Сӕ размӕ цы хӕстӕ сӕвӕрдтой, уыдон егъау сты, ӕмӕ цӕмӕй сӕ къухы бафтой, уый тыххӕй пайда кӕнынц нырыккон технологитӕй. Фӕлӕ уӕддӕр хъӕууон хӕдзарады куысты сӕйрагдӕр у зӕхкусӕджы хъару. Хсӕсагъдыл сысты, ныссыгъдӕг кӕн комбайн, базилынӕн. Ма иу аст сахаты рӕсӕн куыстмӕ, аст фараст сахатыл. Цалынмӕ дӕр изӕры бӕззын байда кусынмӕ уӕдмӕ. Йӕ миндӕг сӕ фондз тъуны байдзаг вӕййын байдауы иу ӕрдӕг сахатмӕ вӕййы вӕййы фылдӕр, вӕййы къаддӕр, куыд у тыллӕг, уымӕ гӕсгӕ. Хуриты Ибрагим хъӕууон хӕдзарады фӕллой кӕны йӕ лӕппуйӕ фӕстӕмӕ. Фыдӕбонӕй хъуамӕ ма тӕрсай, зӕгъы. Алы куыст дӕр у сӕрмӕхӕссинаг. Ныртӕккӕ цы комбайныл бады, уый иу цыдмӕ кӕрды аст рӕнхъы. Нартхӕрттӕ уыцы иу рӕстӕг згъалгӕ дӕр кӕны. Афтӕмӕй ӕрӕмбырд кӕны сыгъдӕг, сызгъӕрин гагатӕ. Зӕхкусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ нартхоры фснайынӕн ис сӕрмагонд ӕмгъуыд, ӕмӕ дзы куы фӕиппӕрд уай, уӕд тыллӕг зынгӕ фӕкъаддӕр вӕййы. Афтӕ рауад ацы аз дӕр. Боныхъӕды тыххӕй фӕкъуылымпы сты. Ныр хъӕуы фӕтагъд кӕнын, науӕд сӕ уазӕлттӕ ӕрыййафдзысты. Уӕдӕ мӕнӕуы фснайыныл дӕр хъӕууонхӕдзарадон кооперативы кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ бирӕ рӕстӕг ацыд. Сӕрды мӕнӕу кӕрдын райдыдтам. Нӕхимӕ иу комбайн уыди, мӕ мӕздӕгтӕ дӕр карстой мӕнӕ нӕхи комбайнӕй сӕ бафснайдтам, кӕд гыццыл афӕстиат стӕм, уӕддӕр. Ацы аз нын 200 гектар йеддӕмӕ нӕ бантысти байтауын, фӕлӕ иннӕ аз хъавӕм иу 700, 800-ӕмӕ схизын кӕнын. Уымӕй уӕлдай ацы аз байтыдтой, раздӕр сӕм чи нӕ зади, ахӕм культурӕ дӕр. Ацы аз нӕм хурмӕзилӕг бирӕ уыди, 500 гектар нӕм уыди. Мӕнӕ дзы сывӕллӕттӕ хостой Черменӕй дӕр, Комбилеевкӕйы дӕр, Мавроди сӕ зӕрдӕмӕ цыди ӕхсынынмӕ дӕр. Фӕлӕ махӕн маслӕйы сорт у. Ӕдӕппӕтӕй Горӕтгӕрон районы хуымгӕндты фӕзуат у 20 000 гектары. Ам зайы фӕззыгӕндтӕ, холладжы культурӕтӕ, бирӕазон зайӕгойтӕ, картоф, фӕлӕ зӕххы фылдӕр хайыл байтауынц нартхор, ӕрвылаз бацахсы 15 000 гектары. 3000 ма нӕм баззади ӕфснайнаг, ӕмӕ ацы къуыри хъуамӕ фӕуӕм, бафснайдзыстӕм. Ӕмӕ райдайдзыстӕм хуымгӕнӕн, иннӕ азмӕ нӕхи цӕттӕгӕнӕн. Ӕмӕ та иннӕ аз дӕр нын дзӕбӕхӕй куыд ӕрцӕуа ӕмӕ хуыздӕр куыд бакусӕм, ахӕм арфӕ нӕ уӕд. Хӕстӕгдӕр бонты нартхоры фснайд фӕуыдзӕн. Хурмӕзилӕг ӕмӕ мӕнӕу та пайдаджын кӕй рауадысты, уый фӕдыл сын сӕ фӕзуат иннӕ аз фӕнд кӕнынц фӕфылдӕр кӕнын. Уӕдӕ алыхуызон культурӕтӕ тауын зӕххӕн дӕр пайда у, тыллӕджы нымӕц зынгӕ фылдӕр вӕййы. Дзӕдзойты Фатимӕ, Алена Чепкова, Ирыстоны хабӕрттӕ.